mamang permusik nunga kusok pahami tutu hatta nomor 2 di bata Yesus Kristus naksongon itu di Purbadia dinalah memulai ulota di bagasan sadarion ada orang sohupit tahami kodang nami tuhita na saudura tuhamuna raja di tulang nami ala di situasi dan kondisi do di ingananon molotok siapa gidoan nami holak kita manon dihasuhudo bolo dinalaho pagkalyakon iya holan na di julo ma songoni marate asarap masida tusa kita dia ka situasi dan kondisi nagsongoni ma di hamun amang permusik nami gabi asal dia matutu perhorasan ria panggabian dia di patupan niya mata di bata di paparan na po nami pimpinan huta soe tarlumobi ma di raja ni hula-hula nami rajay si Hoping Lubaturuan asa bahid damang ma godang lihat di gabi permusik nami nung huliat to kami gabi lihat perhorasan tupahon niya mata nomor 2 di bata naksongon ni ma di hamun na raja niya bang buru nami neng ududat tama tutu ulot ta neng dibaga sa tikyon parjulo mo pasatami parbuin ni holong nami sesuai dohot akan tahatai di nabudari para fotota gabi jadi di dok rohanami asa turhon raja niya bang buru nami ma dia ka parbuin ni holong nami sien hami marga huta soit naksongoni sien hula-hula nami rajai si Hoping Lubaturon sino boti mami raja yang guru jadi setabi mah di hamu hula hula nami raja soe gabi non aro nami sana memahami sana mah kamu nurut tulang ate gabi tulang gabi yang guru jadi perjolo manok sa skuta soe baru pensian si Hoping ate oke ya naudi oma ni si Rafael inang si Rafael di Solo ay sok kamu tolong nami mariting dos beda mama godang perkusi
Ate Mariamu amang boro nami hutasoi. Suaksoni Mariamu amang boro nami rajai tapubolo. Gabi tulang. Mangihok matutu haroro nami tulang bau muna si hoping beturuan. Si alani amang boro. Dinalao na nagpasahato perbuah holong nami mahami. Atur hon hamu amang boro tu dia mah hapiahan na. Nung gabi ufa atur habi. Nung ada di gabi tulang laho Ate mancalo. amang boro. Perbu ini holang muna. Atau ngamak permusik nami. Gabi mang gabi. Neng mangalak kamahami, lapasahat to perbuhe holong nami, tu paparan ni ibegere nami de pala tikyon. Salani ama baik damang ma musik na hobar tu sih. Gabi mang gabi. Sipul tu pasal tami so perbuhe ni holong nami tu pinopar ni ibebere nami on. Salani abang baru. Na partikian ope pasal tami ma to kuse tuamu. Di ba? Malate raja nami. Ino tutu tumili lasroha nami, lasrohata. Lau mangulahon iman nok tasepakati di nabunari Barto persitutuan ni ina namion. Jadi peraja nami. Asa tumuli lasrohata marhide anak siapa tahu tai nehro mahami manuk pahamu raja nami. Tuk songon dia pe pamer nami raja nami uli lasbarohamuna. Alai sertabi buah nungarade di amuna dia sebuton. Nggak dia. Memahami mana-mana hula-hula nami dohot tulang bau nami padamang ma musik nah partu sih Memang gabi.
raja nami. Gusto ko ni Benwayang na buhay terbaik kami. Lau pasang apok kamu ulilas marohamu raja nami. Sayangnya matutu marhite akahata pasugabi. Songoni hata kuha horas-horas tuhami anak kemuna. Martinangi made bata. Asang giat boy duminggas siya ni. Tuari na mangihud. Boy dalam mayroon nami dalam lau pasang apok kamu raja nami. Horas mahami na pasaton, horas mahamu na majalo raja nami. Uti masyak kami anak kemuna. Gawi ma jala horas. Tapuji ma totok tuhata didinggan di basana. Nunga sahat tutu akan nauli sahat nadinggan. Marbunga-bunga di bahik kamu na tangan nami. Pita-pita tamat-tamat tanah mertua di bata. Setaba ma akka silas ni roha. Dibudian ni buru namion. Saluhuna kana sa tanyang nami ditangion. Tuhat tabardinggan basay. O mapita-pita ta raja niya mang buru. Dinalhamabuan bagkini buru namion. Dinalahawang banuaton tuinganan parsatok kinani di buwan pasugit. Di bagasan hahipason mahamu. Di darat, di udara nang di laut. Tung di pihak kasakak muna. Dilaha partuat ni buru namion di buwan pasugit. Asar gok dame dohot las ni roha. Betul. Nagsongo ni batoktong. Dinalahong ulak kamuna. Siyan buwan pasugit. Toktong di bagasad dame dohot las ni roha. Mulut songo no penaboy hupas hatami di hamu na raja ni mong buru nami. Songo katenin na matua mana madot titi mana tino pagulang pangarahuk na. Otik susalian na hupas hatami maradopong kamu raja ni mong buru nami. Tuhan tadi batama na mangkuhi. Asa gabi pasumugabi matutu pasu horas Tuhan muna saluhut na. Songo ni masahat ni hata nami di hamu na raja ni amang buru. Maula te raja nami. Gabi matutu. Gabi ma jala horas buhadi rajai. Gabi ma jala horas. Ya, di hamuna amang parmusik nami. Nita huma ay tiyo binay may tupanuhatan. Kaya kita mo magodak si tiyo-tiyo. Las padumuda mang matuhasahatan. Si Obing lebat turun nak songoni si Burian nak songoni ko nanyari muna. Bisa lang ito do partikelan makakay ma tuha muna ang burunang. Maula te raja nami. Ulilas marwata itu jadi ope tumutungan na ibamu raja nami. Dilalau sahat do inganan par acara ta. Jadi orang parmusin nami. Gabi mang gabi. Orang nama tulang nami raja shopping bawa si Burian. Nang pernah nyari nami raja shopping. Ada yang apa nomor? Gabi mang gabi.
bangun pamong tolhas dutongani dengan data na bubaradi hami di hamuna tulang nami Raja Shopping Raja Siburian doho konaner nami Raja Shopping nunga saat tamu Raja nami ope partikenan mufasat tay matu hamong Raja nami. Jadi buah di kita di yang ini perulami Siburian sudah datang mata. Jadi mulai tema tutu di hamu ang buru nami nunga tutu di tugu-tugu hamu hami tutup bugun yang mamuna ima tutu di napado-pado pakai ni buru nami dapat partikan on di sana ni tutu di hamu ang buru nami takas matutu rohami son sang tulang muna siobeng lubet teruan nak sumuni Siburian sok sumuni bonan hari muna di sana ni tutu di holong nami adung lubek kami di son perbuan ni holong nami ima boras ribu-ribu gatine namar lundu bolutuk songoni ke tutu na buta pasak nami itu hamu amang buru nami lasmaro hamuna buru nami jadi asa songon hatani na tutu amaronon asa pirmin na poki bol pas salongan pirma tad dimuna jugu-jugu manang akasi tutu Raja nami jadi ibe tutu amang buru bolu na pasak nami itu hamu senggit matutu ditupahi amat tanamar tua di bata di akau lentah namangi humusena ope patikan pasak mabuse itu hamu amang buru nami. Mau lihat tema Raja nami Lanjut mama. jadi ope hamu nama mangido nah hobar tu acara di Rajai tersongoni masih kami pergeleng muna Jadi mula tema tutu di Tuhan ta mula tema nang dihita salu. Nah, terlumui madiulut tesadarion dina tutu rohami tutu sen tulang siobing lubet teruan tulang Siburian nak sumoni bonani hari. Ima tutu namarabok ni rohaita diulut tesadarion dulon nah sarimatua ni buru nami. Jadi sialan itu tuh neng mencalon nama tutu gedang nami sungodalan nami mengido tangiang tuamat tanah martua di bata asa tulus sudina di batul sudina akan nafinang ido ni terumui ma pinopernya mang buru nami on itu selalu pinoperna di sana ni tutu permusik nami gawe mang gawe neng bulan nama tutu acara nami on di dok na tutu asa sajurun na mula-mula sajur mula ni tepat mulanya namar bisuk mulanya namar roha asa marmula matutunaw dengan marmula nauli di sana ni padinami bekam majo godang mula-mulay nak soni padua madot godak sopa-sopay gawe mang gawe gawe dihamu permusik nami ope tutu didok na tutua ni batu batu batan uliat nang matutu kami mangaliat asal liat mafarorasan liat penggawian di salhutna peparan yang buru namion tu akapahupu namion jadi selain itu tuh di kita ve ada terok di kita son kalau na di jolo mangaliat tulu hari irason ni maparton dinawa di Raja nami gabi jadi di permusik nami bekau magodang liat ini gawe mang gawe gawe
Tu di haroro nami sesak tudak muna di udak tasadero nak songoni bunani hari. Di selain itu tuh sasuat koseta di tanah budari di Fakajota. Raro matu tuh hayang pasatu perbudi ulong nami. Kamu na mengatur hon. Abe raja nami malihat mah atur. Di kita.
tulang muna si Robing Luwak sama ni si Burian sama-sama ni bunan hari muna. Jadi satu hata mama masuk sa loob na at kana di dalam muna naksuni na upasan nami asa songon hata na tutu pada onon bakot na marhal tu minadagatag di Robian oras matutupi ng perniwang buro na minamadjalan tutu ganda na madihami sikap di abka na mga liya. Matutu Raja Nami. Jadi talagang ito mga buro. Mauli ate Raja Nami. Dia kapabayanan mo na isang kaya matutu makarhoto selas ni Roha. Songoni di paso-paso muna saya ma sa hatong ma upunta mertua di Bata. Saya kala tu oras na tu memberita na sinaruhan. Yo pinaparni bere mo naon guru mo naon tu pinaparra tu Julano. Buti sa kamera ka muna. Wah, siap. Neng rumah kami, mana-mana bahamu. Asa mangarade marajay. Wah, siap. Abang para musik nami. Gabi abang gabi. Neng rumah kami mana-mana ba hula-hula nami ya tulang nami nak songoni kodani are nami. Bedang ma kodang nomor.
api kami rajai tulang nami do ponanyar nami ulilas marohamuna ang dia matutu di pangidwata marhite tang yang muna do akarata paspaso na pinasa muna marito loton pasahutom mga maktua di bata oras madihamu raja nami na majalo oras kami dapat satu kutima Mula tayo matutuli hamo ang guru nami. Nung atutong masalas rohan nami, tagda daw tutuha mo na ni Raja, di nalaw pasangkapok kamo, pasangkapok kami sa loob na horni tulang muna. Siya binubanturan naksong ni Siguria, naksong na muna narani. Las rohan nami tutuli partikyan no, di ba kamu do tangan nami marbunga-bunga. Di sana ni tutu, di las rohan nami pita-pita tatomat na martua di bata. Di patulis matutu akas sa loob na sinakat ni rohan. So ni matutu mang guru, balituk sumni bedudu na ipasak muna to kami. Sumon dalam muna napasak po kami, hula-hula muna, itulang muna. Las maruhan namin sumon natin na doon pada honon, bagok na marhak kami na dagatan di Robia. Koros matutu kami na madalo. Tugad na naman, dihamu ang buru nami, sikta ni naman. matutu Jadi rasul mang guru, tahu tutup pa maulan nami oh. uli raja nami Jadi dihamu, parmusik nami. Dilok na tutuan di tahun na itiyo baik panuhatan. Nang mau, baik kamu jauh ulah berdangi las paduma mah dua sakan naik. Gabi. Jadi mak. kita bede watama di hamuna nama kalian ia bicara main hafal tahan di mataniari hasudu dan hafal tahan di bulan sanggian ma marhite ulunta mamasuk mah di bata tok mahita di pasu Tuhan jadi ope sepak kamu mah asatan mangkora hita
oras menjaragawe di hamu Oras betul. asuhuton bolon narong di tempaton. Jadi noeng pe rohami pada ditikyon siang tulang rorobot dohot bona tulang ala dan pakatayon ala sekaligus nama. Iro aja nih, balik tuh. Jadi noeng mau lihat mah tapuji ma Tuhan jasini rohana rodeng dan di basana naong patur hason di bagasan hahipason doholas di roha pada ditikyon dina mangadobi ulaos sari matua pada ditikyon. Jadi noeng pe humulai hami ma parjulo asa hubang ilo hami jo godang hami Kami aja nih, balik aja nih. itu gunia lah. Bayar aja mak. Mau lihat noeng pe mang parmusik nami. Ya memang gabi. Nain bulan nami ma bulan nami acara nami pada ditikyon ba mangido hami tu amu baik kamu ma godang mula-mula las pada muda ma tu sopa-sopa. Gabi memang gabi. Mau lihat mamang parmusin nami namai baik kamu na mula-mula dah soba dari nang mangaliak mahami di pugun alaman ni kandungan pada tikyon ya baik kamu ma gondang lihat di.
lihat-lihati mau lihat ma di Tuhan naksok soni nang dihamuna kalau tupe soni na huwag kami amang parubuipir na usaha di tengah-tengah pada di Tikion dok natutua bir main napok di baul-baul pasalongan bir na to di udot di tasaluhuna tatu Dulu-dulu ng pangamuan. Betul tu Raja Nabi. Pe, jamu hasuton nami. Pasahatan na nang pasahaton paruwini holong mahami apalagi kyon. Apa Raja Nabi? Na kamado tiki Mauli. ihami. Atau kamar je. Jadi doserat ulus nama Rabu torok maribur masudia kabin paramuna. Jala sahak manauli do ulus na gajang ma barita gawe barita horas. Matutupo natin matulang itang yang muna. Idokon na tua-tua asa MS Kabatua na perlingkungan Suborong debatama namang lihat tua saluhut na mahita di baro. Matutu Raja Nami. Pinati ko kujurumin na do pintabian. Tulia bihang mga laka. Di pudian ni baranami aparatikyon. Ba saya dapotan akaparsilan. Matutu. Solu sahat kontean. Nung mahupasahat kami ulos apalalitikon ima di Ulau Sarimatua sahat mahita horas sahat tupang gabila. Matutu. Naik paper musik nami. Gabi mang gabi. Baik kamu mah gondang na pangasi na pasahaton ulos mahami itu pinopar ni berenami nanti dalam ketiknya. Gabi. Mandang
nami raja na baban. Ima barhite perbuat di holong na pinasahan mo na dia matutu. Labtu gandana akapas-paso na las pasaton ni Tuhan. Barhite tengang muna ima ulota di bawah sadari raja nami. Oras mamu na pasato, korsan na majalo raja nami. Oleh ate, abang. Di mana itu kan? Horas mahamu jalagabi akan marang-maranggi alang ngahubir kami masih pairing. Matutu raja nami balati Saha pak. manauli saha horas baik kamu Horas matutu. laudine. Jadi apa raja nami ni rumah kami. Lau pada pahamu raja nami tu soal dia penata fatu pahami ulilas marhamuna. Abang para musik nami. Gabi bang gabi. Kalau rumah yang mana pada ba hula-hula nami rajai. Nah, pada mong musik no parsi. Gabi bang gabi. Ate, songoni orang dohonon nami amang hasuton ala nahubok kami tuk songoni benang perbuin di holong kami tu amulas marom naman jalan. Abi baraja nami. Masuk mamat Tuhan dapat song. Dakonin na tutua titin na tinopen na golang-golang pangarau na. Songoni ben nahubok kami perbuin di holong Tuhan mana mangguhi pas. Matutu raja nami. Suak songoni ima nong niliang muna marbunga-bunga tangan nami suak songoni nga. Abala tunggudan diliak ke muna. Bago na marhal to may na tu niaga ta dirubian. Horas mahami na majalo last tu songoni mahamu na mga lea. Matutu Oh, raja. ate. Noempe parmusing kami. Gabi bang gabi. Baik kau ma ala ng sipul aka si ulaw ta palitikyon, ulaw nami tulang robot dot bona tulang. Baik kau ma hasahat at dot si tiu-tiu si. Mula de. Gabi bang gabi. Asara pa urong na ila, manabarwar, orong ni hula-hula. Bopian nun, dinalaw pa sa ato, nakahorok kita sa na kolonta, manas barangay kolonta. Iyo nakabartikyat, dihita, orong niya ka hula-hula.
Dua hari, kita mau parang nabunta to kami urung-urung kene. Asar apa urung na masuk di bangunan laman ni. Bagas ni pamurot ta tapong gulong. So lima, siya kami buah-buah. So lima dihita dihula-hula nama kamarangi ima sijak asara pa udur may dara pa mga rufi mata di gor-goran yang mabuksa marga tapupulo. So lima kami namang gulong. Jadi sok kita manamunobo hararoni hula-hulak ta naibaho stijak do hanoro. Abang permusin kami. Gabi bang gabi. Nunga isok kami naing lomacalo hararoni hula-hula nami rajai naibaho stijak do hanoro. Kadang ma kodak panamunobo. Gabi bang gabi. Hula-hula na marang-marang kidot, hula-hula na poso, rajay na ibaho, rajay stida, rajay menurung. Atur hamu mga rajay namin. Sama dia karorong na. Tarputi. Gabi matutu jala oras jamang burunan. Malihat ma di panumunom muna di hani. Dalai di partikyanawan amang boru ala salipat jodo naking hamina katulu naking jolo marsi pasangapan marsi suku nama Johan. Buti. Abi rajay namin. Malihat. Jadi di hamu hula-hula na marang nakisitinjak suang songoni hula-hula na po sa manuro. Kupasa tami ma partikyanat tuhan. Tema itu dia mau tidak udah marang ki na marga na baho polisian hami marga sitijak secara hata may tapos at tayo matuang kulanan nila. Gabi jatuh majalah oras amang baru alau nga marsadatahi hami nalau sahata alau meminta godang nami saunari be adong nakgin di bon hami boras bir arong hata na itu naman dokon Pirma bokki baul-baul persalongan Pirma to di muna saluna ang baru nami luju-luju ma nang pang Mati tu raja nami. jadi ope amang pande nami Gabi bang gabi. aneng mulan nami ma panortoran nami asabay damang ma godang mula-mula laos badumu ma tu godang soba Gabi bang gabi. musik nami alanu ngali ketemu pangidon nami sanari pe aneng udutan nami ma mangaliat asanggia tutu lihat panggawean lihat perhorasan dia misaluhutna
song-songani pinopar ni amang guru nami saduna. Alani amang padi nami. Gayo, Baik gayo. ma gudang lihat-lihat sa mga lihat ta. Matutuh di pasaturan nami Tuhamu amang padi nami menganak di dewek kamu gudang lihat di partikian ma anak pasaturan nami ma perbuni holong nami di kamu amang baru nami asa atau hok kamu ma. Kabiratulah nunga. Jadi mulusian hula-hula amang marangi naik. Anak pasatun ulus holong mami tu amang baru nami. Alani yang baik magudang nau bartusi. Gabi.
bagas muna di pogunya lamanon ime tutu iboto nami naong di jo tuata tunyanan menotong amang boru Ya betul dong, Gabe. rodo kami sian hula-hula na poso manuru pasahatok kolong na kami mengadu pasahat kami songo parbue napir nawan akan si dua manang dohonon pir main na poki baul-baul lu bersama pir matot di muna dia amang boru saya dong junga dia amang Cuma tutu Raja Nami. amang boru na berju menutup kuatau pe unang lugur roh amate amang boru na makabaluhon au na ito boru budak no pasok mo jori baru ho ba boru au no kamatay alay roma amang boru si tapu sudah bulan minggu dua halak bawa naong di Tuhan kasih metu itu goro mak telepon tu ya tunga wala ci do da itu bakol hatak makatao bakol dia tu itu bakol dia baru ulosan ku mau bawa naong di Tuhan tapi si metu ale dang soki laku Garma matot itu asih marwani Tuhan saya di perkubu udah baru dah patudo ko baru rasa baru menurut sepersia waktu di hudulang mu mak telepon do Tuhan saya harus dibawa ke bapak maka harus dulu sedih mu posir aku mengidah itu bola ni mah buat Tuhan nuk mulai upah utang tu anak ini rasai si tapu lapuk mari pertikkenon itu di Tuhan sama si Tuhan nun apala si betul baru dengaran nama nonton Roma untuk pasat nulo solo tu lagi ini tidak terberiau yang aku bareng di dia asih marwani Tuhan saya di barbisu ni mai lagi bareng di dia bagaimana saya di lomba hai pasor rodo dame saya di bawah kumma akan di berbadia tu si maju sumi lagi nak songoni nak kobru songoni ma di holai ku na umat ko lu ni botok ko nu boto dulu jam ibabok ko botok ko maru betu jatuh juli asih marwani Tuhan saya di lihat Tuhan ma di wahai pasor saya di lihat Tuhan makajang ni umur saya lihat Tuhan ma dame di hamu pinoparni akka pinoparni saya di suruk Tuhan tator di berbadia akka seret meroha unang adong negabe mangalo siya naturan ni Tuhan. Jadi sorari pe ito, jadi marwa tupe wala daging mu pasa ulo solomon arwa menom mo ito. Jadi maho Roma au dohot inungdan lao manguloson ulo solomon. Son hatan si tutu maro iba ini namang ini pining men na diba tipuga pasu. Oras ma ito uloson sa Jesus Kristus na lang mabasok-basok. Mbak tutu Raja Nami mangawal maritang yang. Padwal pakuci. Gabe, gabe. Nang pasato ko maulos solok tu burukon asaban ma musik na ubar tu si. Gabe, gabe, gabe. Kami hula-hula nami rajai na ibaho rajai stijak dohot dihamuna rajai manurung ulilas baruhan nami sehingga betul makorhot tu pasu-pasu tu silas diroha si buah koron akaya na koton tujulanon
dihita sa luhub na taramuwi di sa muna hamuna hula-hula nami. Malati mga pasat kami di babena munay dari ope nang Roma hami raja nami. Lau mana padu bahamuna hula-hula nami nai baho hula-hula nami setijak nang mandorong. Ope permusik nami. Gabi bang gabi. Marade. Nasiap. Banda mong musik nomor si lau mana padu hula-hula nami. Banda mong